สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับแหมเปิดคลิปอีกรอบ จริงๆผมแอบอัดไปนิดนึงแต่ว่าอยู่ดีเกมค้างก็เลยเอาใหม่แล้วกันนะครับโอเคสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Genshin Impact นะครับซึ่งครั้งนี้ก็กลับมาเป็นพรีเมียร์อีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตยังไม่เสถียรนะครับก็ไม่สามารถที่จะไลฟ์เพื่อให้ได้คุณภาพดีๆได้นะครับก็เลยเอางี้แล้วกันนะเป็นพรีเมียร์ไปนะครับแล้วก็ใครที่อยากฟังใครที่อยากคุยอะไรยังไงก็พิมพ์มาในแชทได้นะครับผมก็จะนั่งอยู่หน้าแชทเนี่ยแหละตอนมันพรีเมียร์เดี๋ยวก็จะพิมพ์คุยกันได้นะครับถือว่าเป็นทางเลือกที่ไม่แย่จนเกินไปนะครับนะเดินผ่านเฉยเลยโอเควันนี้นะครับเราจะมาอะไรอ่ะอันนี้ใช่ไหมทำไมมี2 อันมันทำไปด้วยกันหรือเปล่าโอเคแต่คือเราจะมาทำอีเวนต์นี้นะครับอีเวนต์ดูไม่ใช่แฮะไปหน้าประตูเมืองอ่ะจัดไปก็ผมคิดว่าน่าจะแบ่งเป็นหลายๆพาร์ทหน่อยนะครับน่าจะพาร์ทหนึ่งไม่เกิน1 ชั่วโมงนะอาจจะสัก2 พาร์ทนะครับคิดว่าถ้าดูจากปริมาณเนื้อเรื่องอันนี้คือตอนแรกเราอยู่ในเมืองแล้วเดินออกมาแล้วเดินเข้ามาใหม่ What a disaster! I didn't even make it through the qualifiers. ใครอ่ะ How'd you do? ตกการแข่งขันรอบแรก I didn't do any better. I was beaten by that little แพ้ทีม Timmy. I've only ever seen him out ทีม there มี่กับเด็ก feeding นกพิราบของ pigeons. เขา No clue how he got to be such a good ไม่ card แปลได้ดี player. ว่าแปลว่าอย่างตึง The next round's starting soon, right? ใช่คนแปลครับ Let's head over and watch the matches. I'm curious to see who will win the grand prize. ฮะคือตอนนี้มันไปถึงรอบไหนแล้วเนี่ย A grand prize! ไพมอนก็ได้ยินแต่เขาว่าเงินรางวัลใช่ไหม Sounds like they were talking about a card competition. They must be talking about Genius Invocation TCG. ใช่ใช่ใช่ Should be, but let's go ask Diona for details. เลโอน่าเหรอเป็นอีเวนต์ขนาดยาวเหมือนเดิมนะครับซึ่งปกติก็จะมีแผ่นละอีเวนต์หนึ่งอยู่แล้วนะครับอันเนี้ยก็จะมีส่วนใหญ่น่าจะเป็นเนื้อหา3 ตอนบ้างเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะมันยังดูไม่ได้ครับยังไม่เปิดเหมือนอีเวนต์งานโรงเรียนเขาที่แล้วอะแล้วก็อีเวนต์ต่างๆก่อนหน้านี้นะครับเฮ้ยผมมาทำช้านิดนึงก็เนื่องจากว่าเรื่องเน็ตด้วยแล้วก็เรื่องสุขภาพนิดนึงนะครับ Am I seeing double? Do มี you 2 หาง have 2 tails? เฮ้ย2 หาง Your eyes are working just fine. Yes, I have 2 tails. You want to pet them? เฮ้ย Wow, does it hurt when your tail splits into 2? Which one did you grow first? Oh, and what do you do when they start moving around while you're asleep? Well, Yeah. Sorry if those were tricky questions. I've just never seen anyone with 2 tails before. ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับคน2 หางเนี่ยหางเดียวยังไม่เคยเจอนะในชีวิตจริงอะนะ I guess she's probably มีหางหนึ่งนี่ก็แปลกละ oh, อันนี้ don't เรายังไม่ worry, รู้จัก kid. นะครับใครก็ I'm ไม่รู้ sure you'll be ใคร growing อะ a มา couple จาก of อินโด tails ส of มะเหรอ your own in no เฮ้ยมีธา time. ตุไม้ด้วย You think I could grow 2 tails as well? มี2 หางได้ Sure, you're a yokai too, right? Your yokai power must be really strong if you can already take on human form. มันไม่ใช่อะดิเดี๋ยวหน้า I ไม่ was ใช่ just โย climbing a ไม่ใช่ tree โย one คาย day ปะ when เป็น another tail popped out, just like that. People started calling me, Nekomata, I think? Yokai? Nekomata? No. You got it all wrong. อัน My นี้เป็น ears เผ่า and เขาครับ tail เหมือ are น part เหมือน of พวก my เอลฟ์พวกอะไรพวกเนี้ย cat's ครับ bloodline. Oh, so you're not a Mondstadt yokai? Mondstadt doesn't have anything like yokai. Is this your first time here? Yep. Fortunately for me, the แล้ว company มี I 2 work หู for has been กันนะพวกเนี้ย expanding, so I'm now มี getting หู the ที่อยู่ข้างบน opportunity แล้ว to หู travel ที่อยู่ the ด้าน city ข้างเห็นไหม all over to that. Oh, it's been such a pleasure chatting with you that I almost lost track of time. อ๋อมาส่ง I'd better get สินค้า going นี่ or หว่า I'll be late for my next customer. Diona of the Quetzline clan, your pickup is complete. Thank you for choosing Komania Express. อ๋อสั่งอะไรมาวะเนี่ย Feel free to ฮะ come hang out anytime. เดี๋ยวหน้าสั่งมาเยอะเดี๋ยวโดน โดนเจ้าของร้านบ่น Do ใคร only นะมาการ์เล็ต yokai ใช่ไหม have เจ้าของ tails ร้าน in Inazuma? ก็คือเท้านี่เป็นแมวเลยแล้วเราเดินผ่านแบบไม่สนใจใยดี Diona? มันไม่รู้จักกันนะเนาะOh, Traveler and Paimon. Hey, what brings you back to Mondstadt? ลม We figured it's been ล a งทะเล while หอบ since มา we ครับลงทะเล visited the Cat's ไม่ใช่ Dance, ดี so กว่า we thought we'd come and say
เรามาจากบกเนาะ Oh, and by the way, who was that just now? Oh, she's a courier from Komani Express. They're an international delivery service operating out of เดี๋ยว Inazuma. นะส่งข้ามชาติเลยเหรอ Is the Catskill doing international business now? No. A customer left some goods with us and arranged for Komani Express to pick them up. That's all. I didn't mind. ฝากสินค้าไว้กับ You've ทาง been เรา to Inazuma, right? Did you, see lots of yokai like her there? มีคนที่มีหูจิ้งจอก Right! But this is actually the first time we've ever seen one with แต่ไม่เคยเห็นคนที่มี hair. หางมากกว่าหนึ่งมาก่อนเลยนะ Whoa! I'd love to go see for myself one day. ไปดีเขาเปิดประเทศแล้ว เขาไม่กักโควิดแล้ว What ดิ were you two ไม่ here for again? ไม่ Did ญี่ you ปุ่น need me for something? Oh yeah! Paimon almost forgot. Do you know anything about a Genius Invocation TCG แบบ tournament? ที่มีเงินรางวัล Apparently there's ต้องเน้นคำว่าเงินรางวัลด้วยนะ a tournament? Oh, you must mean the one being organized by อ๋ the อ Adventurers Guild. กิวนักผจญภัย That's a แบบ pretty กิว big นักผจญภัย event. จัดขึ้น They even had posters imported from อืม Inazuma. But I'm busy with things here, so I didn't sign up. อ้าวเดี๋ยว I หน้า don't ไม่ know ได้ all the แข่งครับ details. Maybe try แต่อย่าง asking นี้ my นี่ boss. โอ้โหงานแข่งอย่างนี้นี่ Got it. ใส่โนไม่พลาด Well, แน่นอนครับดูจากสภาพแล้ว Blue and Samora, and then we'll treat you to some yummy food. Huh? What do you mean, luck? I'm the one who taught you how to play, after all. ว่ะ That's meow like it. Okay, you two should probably get going now. Head to the Fountain Plaza. My boss usually takes a walk around there at this time of day. อ๋อเดี๋ยวเมื่อกี้ที่เดินผ่านเราไปวะลืมดูว่าใคร ไปบ่นแล้วอยู่ดีมีใครเดินผ่านเมื่อกี้ตอนเปิดคลิปไม่เป็นไรนะครับ เปิดพรีเมียร์ไหนอะอ๋อนี่ Hey, Margaret. We thought we might find you here. ครับ Oh, if it isn't สวัส the ดีครับ traveler and Paimon. It's been a while, hasn't it? Let me guess. Back to play some cards? ตอนแรกก็ไม่ใช่แต่ตอนนี้อาจจะใช่ละ Never come back to Mondstadt to play cards. Oh, really? I just assumed you were here to take part in the King of Invocations Grand Prix. ก็กะว่าได้ยินมาเมื่อกี้ไงมันคืออะไรว่าไงดีกว่า Oh, that must be the Adventurers Guild one that Diana mentioned. อืม Mm-hmm, that's the one. Genius Invocation TCG has been attracting more and more players lately. The Adventurers Guild arranged for venues in every city to hold a regional tournament for the King of Invocations Grand Prix. The rewards are quite substantial. ทุกๆเมืองเลยเหรอ Mondstadt is already at the final stage, so I'm afraid you might be a little too late to get มา that มา prize. แข่งไม่ทันแล้วดิ Really? Oh, darn. We already promised Diana we'd treat her to some food with the Mora we won. It's all right. There's bound to be a next time. This card game came out of nowhere and has already taken the world by storm. Who knows where it'll go next? The game's creators must be ecstatic with all this success, don't you think? It's unbelievably popular. Yeah. And ใคร the เป็น more คนคิด it เกม gets นะลืม more นะ fun, the more people there are คน to จาก play ซูเมรุ with. ใช่ไหมโอ้ยอยากเล่นแต่เขาอยากเล่น Well, Yeah. you may have missed the boat on the official event, but there's also an unofficial tourney organized by some players. Would that interest you at all? อันนี้จัดกันเองเหรอ Unofficial tourney? That's right. With all the excitement surrounding the main tournament, players can hardly contain their enthusiasm. So they've set up an unofficial tourney aimed at a larger player base. อืม You canคือ sign เราต้อง up ไปร่วม at อัน any นี้ใช่ไหม time and play however many matches you want. They even have pre-built decks มันเป็น for players to tournament use. Oh, and the ใช้ rewards เด็ก are ที่จัด pretty ไว้ด้วย generous too. ใช่เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว Kinda likes the sound คน of ที่แบบ this. เพิ่งมาเล่นหรืออะไรพวกนี้มันจะไม่ไหวใช่ไหมแต่ คนที่เพิ่งมาเล่นแต่ก็อาจจะไม่ได้เล่น There are Won't even plenty got, of no? booths at the venue offering food and other fun activities, so it's definitely worth a visit. Who knows? You might even bump into some old friends there. น่าจะเจอเยอะเลยล่ะ If there's nothing else you needed, I'll be continuing my walk now. ไหนดูสิอ้าวยังใครอะ Thinks that with your Nah. abilities, winning the Nah. grand prize in the official tournament would have been as easy as pie. นี่เราเจอแล้วในพรีวิวแพชเนาะแต่จำไม่ได้แล้วใครวะ Knight defeats foes and emerges as เขาเป็น tournament นักข่าวอ่ะเนี่ยพอได้ยินแบบนี้ปุ๊บนะ practically writes itself. Hmm? Do my ears deceive me? Or do you two have some breaking นั่น news ไง to ชัด share เลย with me? ชัดเลย Whoa! Who are you? And why the heck are you eavesdropping on us?
Oh, sorry. Force of habit. I tend to keep my ears peeled at all times. Didn't even realize I was มีกล้อง listening ติด in. ตัวด้วย Let me introduce myself. I'm Charlotte, a reporter for the Steambird from Fontaine. I've been posted here to cover the King of Invocations Grand Prix. จะว่าไปเมืองที่เราผ่านๆมารู้สึกเหมือนไม่เคยมีสำนักข่าวอะไรพวกนี้เลยนะเนี่ยเหมือนจะเคยได้ยินนะครับ The Steambird is a major news outlet headquartered in Fontaine and widely acclaimed all over Teyvat. We even have ถ้าคน regular จากฟอนเทนนี่ columnists ใส่หมวก based ทุกคนเลย right ปะ here เนี่ย in Mondstadt. Ooh, okay. Paimon's name is Paimon, and this is the Traveler. ใส่หมวกเลยต้อง What คับ was ผม that อะ you were saying เฮ้ย about some breaking เดี๋ยว news? ลืมไม่ได้เดี๋ยวซาวแพดไม่มีเดี๋ยวผมเตรียม Looks ตัว like นึ I've managed to pique your interest. Well, the truth is that my keen Ah, reporting okay. senses are telling me that this พร้อม competition ข้าง will หน้า be ข้างหน้า chock full of huge news stories. อือหือ Huge news stories? You sure your senses are reliable? Absolutely. After all, I've seen it with my own eyes. There's a criminal who's been slinking Huh? around the จอมโจรขโมย competition การ์ด venue, and his name อ is หย่างวะ the Card Snatcher. Card snatcher? ขโมยการ์ด He stole his opponent's cards when they weren't looking. I was about to try and chase him down, but the next moment, he disappeared into thin air. อืม Why would someone want to steal other people's cards? ก็ไม่ให้คนอื่นได้เล่นหรือเปล่า Whatever the truth of the matter, it's my job as a journalist to dig up all the gory details and turn them into my very own exclusive news piece. อืม So, what do you think? Want to join me in my quest to uncover the sensational story that's hiding behind the scenes? เหมือนจะไม่มีทางเลือกนะอยู่ในสภาพแล้ว But why us? ทำไมต้องเป็นเราด้วยวะ Singled us out in particular? Are you kidding me? It's a no-brainer, considering you're the honorary knight who saved Mondstadt, the hero of Wow. Liyue who fought alongside the Adepti, a key player in the repealing of Inazuma's นี่เรา Sokoku ดังขนาดนั้นเลย decree, เหรอเนี่ย and the redeemer of the Sumeru Academia. Okay, point taken. Yeah, it seems นี่ like we've ไปแต่ละเมืองนี่คือ earned a good name for ourselves, huh? เฮ้ยให้เขาพูดเพิ่มอีกหน่อยเองดิ Hey, we've got better things to do than listening to that. I promise you, teaming up with me will be a great move เดี๋ย for วไป you. เมืองถัดไป For ก็ได้ยศ starters, เพิ่ม when my เรื่อย exclusive news article is published, you'll be credited as ๆ กว่าจะไป contributors. ถึงคานเรีย Not to นี่ mention that being in a news ชื่อ agency ไม่ makes เป็น me ยาว pretty หนึ่งหน้า well กระดาษเลยเหรอ connected. That'll come in real handy if you're ever traveling in Fontaine. And if you ever wanted to run an ad in the paper one day, no problem. I could make that happen. That actually sounds genuinely useful. What do you think, Traveler? ยังก็ว่างอยู่แล้วล่ะ Great. Then welcome to the news crew. I've heard that the Traveler always lends a helping hand, so it's nice to know that you live up to your reputation, but even nicer to experience it for myself. Now then, before we start investigating our card snatcher, I have one other small task to take care of first. ไปทำอะไร That Mondstadt columnist who I mentioned earlier is a longtime favorite of the Steambird's อ๋อ readership. ฮะ Management thought that a cash bonus was in here. order, so I brought it along with me. ใครอะ Oh, so we're gonna go meet them now? ใครวะทำไมผมไม่เห็นรู้สึกว่าจะรู้จักคนแบบนั้น Yep, ใน I นี้เลย have the address right here. We just need to make a slight detour to drop off the Mora, then we'll be on our way. อาจจะไม่ใช่ I thought you would have figured Playable out who it is character I'm หรือเปล่า talking about by now. From what I've heard, แต่ชาร์ลอต you're เนี่ยใช่ quite แน่ well acquainted. ดูจากชุดดูจากอะไรแล้วนะ Oh, ไม่ใช่ NPC แน่นอน someone we know? That doesn't narrow it down much. We know อาจ lots จะเป็น of กาชา people ตัว in แรกๆใน Mondstadt. เมืองเลยมั้งครับแต่คิดว่าน่าจะ4 ดาวนะอยู่ Just ส lead ภาพ the แล้ว way, Charlotte.ก็ไปหาใครอ่ะ Who could it be? One of your rich friends, I'd assume. After all, you gotta be pretty well off to live in the city, right? เอ่อ That still doesn't really narrow it คน down. รวยเหรอ We ดี know ลุกเหรอ lots of people with lots ดี of ลุกนี่น่าจะรวย cash. สุดเลยนะ Wow, I guess being a national hero earns you friends in high places. ไหนเดี๋ยวโมนาเหรอ ถ้าหลังนี้นี่โมนานะ ใช่เหรอ Here we are. Wait here a moment. I'll go hand over the cash. เอ๊ะแล้วเราไม่ตกใจอะไรเลยเหรอฮะ ตัวเราเนี่ยตัวเรากับไพมอนเนี่ยฮะชัดเลย Huh? Oh, so it's เดี๋ยว
เราเดิน Is ไปด้วยแล้วกัน it? Can I help you? Oh, traveler and อ้าวเดี๋ยว pawn. แล้วไม่สนใจคนข้างหน้ามาหันมาหาเรา I'm sorry, I don't believe คิด we. ถึงก็ดี You must be Mona Magistus, the astrologist. It's an honor to finally meet you. พูดอย่างเร็วอย่างรัว I'm Charlotte, a reporter from the Steambird. Your columns have been so well received by our readers lately that our management asked me to present you with this cash bonus. She got Mona's full name เดี๋ยว and โมนาเอา title ตัง right ค์ on ไป her ก็ first try. เอาไปซื้อ She does do her homework. ของเล่นหมด Ah, you must ของเล่นของเขาอะนะ Charlotte. Welcome, welcome. Please, just call me Mona. Gosh, this is a long way to come from Fontaine. I hope it wasn't too much trouble. No Mona trouble at all. พูด It was สำ on เนีย the ง way. แปลกๆฮะ Wow. Sounds like your articles are a real hit with readers all over Tibet, Mona. ไม่ได้เจอกันนานเลยครับ Have I never told you? Well, I've been writing my column โหน all กระแส things astrological for เดี๋ยว the Steambird for a long คุ้นๆนะ time เนี่ย now. เออ The chief editor wrote to me a while ago about the bonus. โมนาต้องพูดว่าอุ้ย Thank ด้วยวะ goodness อุ้ย it's finally here. I was wondering when it would arrive. Thank you, Charlotte. เออ Huh. ไม่ You โหน make กระ it แส sound ซะ like แล้ว you really needed this. Are you pressed for money, Mona? มีปัญหาจะจัดเลยแหละ Of course not. ไม่จริง It's เอาไม่จริง just that once I knew the bonus was coming, I reallocated some funds that I'd previously set aside for daily necessities and Sad day. purchased some expensive equipment. That's all. Classic Mona. เออ ดูปกติดีนี่ Perfect. Renowned astrologist, broken, starving. Do the stars really have all the answers? แล้วมันต้อง The เราต้อง article practically ทำมา writes เป็นแบบ itself. แหมในภาพเมื่อกี้ใช้เป็นภาพปกได้เหมือนกันนะ ไม่เลวนะไม่เลว I beg your pardon? Mona's actually super rich. It's just that ก็ astrology ใช่อะ research คือถ้า is เอา really ของพวกนั้นไป expensive. ขายหมดนี่คือรวยมากนะ Super ซื้อบ้านนี้ลุก rich ได้เลย is พวกเนี้ย a bit of a stretch. Anyway, enough about that. What brings you back to Mondstadt this time, Traveler and Paimon? Originally, เอ้า we ทำนายได้ปะ just ล่ะ wanted to catch up บอกได้ with ปะ a ล่ะว่า friend ทำ of อะไร ours. But some things เออ have come up, and now we're helping Charlotte investigate the case of the card snatcher. มาด้วยปะล่ะว่างมาเนี่ย Speaking of which, will you be competing in the King of Invocations Grand Prix? Where it is that the prizes are pretty stellar. I'm much too busy with my research these days to dedicate time to a competition. Besides, even if I did enter, there's no guarantee I'd actually win a prize, is there? โอ้แย่อะไร Isn't เงี้ย there? I'd have thought you'd be certain to win with astrology on your side. You'd know all of your opponent's cards ahead of time. ไม่ได้ดิ What do you take me for? No self-respecting astrologist would dream of abusing their beloved art for such crude purposes. Besides, it wouldn't be fair to the other contestants. Well said. Spoken like an accomplished academic and a conscientious citizen. Well, yes, obviously. Anyway, if past precedent is anything to go by, you're the ones who ought to be wary of what's around the corner. Especially if you're chasing after this card snatcher, was it? Sounds like bad news. Shall I take a glance at what you're up against? Thanks for the offer, but ก็ไม่ there's น่าจะ no หนักสัก need. เท่าไหร่หรอกมั้ง Relying on your astrological skills for all the juicy details would make this story a Mona exclusive. But that's not quite the kind of exclusive report I'm going for here. But don't you worry. They call it investigative journalism for a reason. We journos have our ways. All right, well, best of luck with your investigation then. Thanks again for bringing the bonus, Charlotte. Do give my regards to the chief editor. รักษาสุข I ภาพนะครับ will, and yes, we should. แล้วก็กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ด้วยนะครับ อย่ามัวแต่ซื้อของอย่างเดียวนะฮะเห็ดที่อยู่ข้างบ้านนะก็ไปเก็บมากินได้นะครับ ช่วย I think เพิ่ม it's about time we started heading to the สาร competition อาหาร venue. นะ The Mondstadt regional final should be starting shortly. อันนี้เราไปดูก่อนใช่ไหมอันนี้คืองานแข่งแบบจริงจัง Who the finalists are. ไม่ใช่งานแข่งที่เราจะเข้าร่วม แบบว่าทัวร์นาเมนต์ดาดๆตัวนี้ว่ากันไม่ได้เนาะแหมน่าเสียดายเลยนึกว่าจะได้แข่งใหญ่แต่ให้ผมเดานะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวยังไม่ขึ้นไปเอ้าว่ามันถ้าทำเป็นรอบชิงผมว่าต้องมีไซโนคนหนึ่งแน่ๆเนี่ยอีกคนหนึ่งมึงไม่รู้ดูกัน So this is the venue, huh? ทิมมี่เหรอ It's pretty lively here. อะไรมาซื้อของเคย่าแล้วก็ไข่ว่าลุงหนวด
นักผจญภัยมีหนวด Well, if it isn't the traveler in Paimon, what a rare surprise. Did you really come all this เอ้า way เค just ย่า to แข่งกับ watch ทิมมี่เหรอ Timmy and me in the มันไม่มี final? คนจากประเทศอื่นนี่ว่า You made it to the จาก final? เมืองอื่นเมืองอื่น Wait, what about your work with the Knights of Avonius? Better not be slacking off again. Hey, come on now. That's no way to talk to a friend. Naturally, I wouldn't have considered entering the competition were I ว้าว not รอบชิ already ง on กับทิม top of มี่ my ว่ะ work. สุดจัด Ah, enjoying a drink while playing a few rounds of cards. แต่ว่า I นายตัว can't ดู think แด of ง a ขึ้นห better รือเปล่า way to อะ relax outside of work. หรือเป็นเพราะ Can กลาง you? คืนวะ Oh, รู้สึกเหมือนตัวแดง just ไงไม่รู้แบบ be ว่า sure not to tell Diona I จะ said เปิดอันติ that. อ่ะ Well, since you're in the competition, ไม่น่าใช่ noticed anything suspicious going on so far? You know, like people stealing other players' cards and that kind of thing. Stealing cards, you say? I'm afraid I haven't seen anything of that sort. Not while I've been playing, anyway. Why do you ask? Well, we just ran into this journalist from Fontaine and she... หายไปแล้ว หายไปแล้ว She was right here, wasn't she? หายไปแล้วอ๋ออยู่นี่ I bet she snuck out to go find some tasty snacks for herself. Journalist from Fontaine. Oh, you mean the one from the Steambird. I do recall hit seeing the name. Steambird ไป reporter รายงาน listed in ต the ม Knights ใช่ไหม of Favonius visitor log. ตม Yeah, that'll be her. She said that she saw a card snatcher at the tournament venue, so we're helping her investigate. เฮ้ยหนูวิ่งอะไรกันไปนะ A card snatcher? How very interesting. But one question, Paimon. Are you sure that cards are really what this snatcher is after? ไม่รู้ว่ะดิ What makes you say เราฟังมาอย่างเดียวอะ Hello, everyone. Your attention, please. เอ้ารอบชิง Final จะ is เริ่มแล้ว about to begin. โอ้แล้วแข่งกันอย่างนี้เลยครับ Let's give a warm welcome to our แข่งแบบ two โอเพน contestants. แอร์ Guess we'll have to leave ถ้า it เป็นในเมือง there. ไทยนี่คือตากแดดอะ Let's continue this แต่ตอนนี้ conversation ในเก another มมันกลาง time. คืนแล้วเนาะขอให้ไปได้ดีครับ Thanks, traveler. get him, เขาอาจจะช่วย See you in a bit. เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้แบบว่าพูดแบบเร็วๆก็เป็นกำลังใจทิมมี่เนี่ยนะไม่น่าจะสู้ได้วะ Yeah, Kaya's quite the crafty one. He must have some tricks up his sleeve. Either way, whoever wins is bound to make headlines. Wait, speaking of headlines, isn't that Charlotte's job? Huh. Maybe she got caught up trying out all the delicious Mondstadt snacks. Let's go look for her. ครับไหน Charlotte, what happened? You just disappeared without saying anything. Oh, I just didn't want to bother you while you were catching up with your friend. น่าจะแอบมองอะไรอยู่อะ Finalist. Don't you want to interview him or something? You did say you were supposed to be covering the competition. I could churn out that kind of soft news piece in 5 minutes if I had to. Personally, I'm more interested in those two. สองคนนั้น From the moment things kicked off, แล้วชาลอตเขา they've been หลบหลัง acting very เสา strangely. นิดนึงแต่เรานี่คือเดิน Trying แบบ to ให้ stay เห็น out of เลยอะ sight. I'm sure they must be plotting something. You mean there are ไพมอนพูด two ดังเปล่า card snatchers? เบาๆนะ Shh, พูด keep เบา your ๆพูด voice เบา down. พูด I เบา don't want to scare them off. ๆนะ We need ไอ้ to แหว wait กย่า until ให้ we've งู got ตื่น something concrete. Then we can use my camera to catch them in the act. เบาๆเลยครับเบา Huh? Wait, where'd the other guy go? ๆเอามัวแต่คุยเฮ้ยตะโกนทำไมนะพูด After เบา him! ๆพูดเบาๆดิพูดเบาๆเบาๆเลยเบาๆเดี๋ยว ไม่ใช่ละเบาไปครับเบาไปน่าจะไม่ได้ยินกันหรือเปล่าเนี่ย Huh? You seem like you've done this before. Do you spy on people often? ก็ไม่น่าแปลกใจครับโอ้ยวิ่งเร็วจัด He's heading toward Mondstadt's side gate. Let's follow him, but quietly. We mustn't let him spot us. นี่คือเขายังไม่รู้ตัวใช่ไหมเนี่ย Take it easy. เป็นวิธีที่ง่ายสุดนะเราก็อยู่ข้างบนไว้เราก็มองลงไปเฮียไม่เจอ ไม่ได้ต้องอยู่ข้างล่างโถเอ้ยโหคิดนอกกรอบไม่ได้เลยออกไปแล้ว Now he's heading away from the city. How long are we gonna follow him for? At this rate, we're gonna miss Kaya and Timmy's match. ไม่เป็นไรหรอกนะเอาเรื่องนี้ก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนไหนอะตรงนี้เหรอสนีทไปแล้วสนีท
โอ้เราเดี๋ยววิ่งดุกต่อไปเรื่อยๆเนี่ย Oh, there. Looks like he stopped. Let's sit tight and see what happens. โอ้โหแล้วยืนเด่นขนาดนี้มัน Why did he come all the way out เรา here? ไม่ย่อหรือว่าแบบหลบหลังต้นไม้อะไรหน่อยเหรอ Hide something? เออ And now he's crouching down with his อะไรอะ hands above his head. Wait! Treasure hoarders! He's in trouble! อ้าวยังวะโว้ว We need to rescue him! Help! Someone save me! อยู่ดีๆวิ่งมาแล้วก็มาโดนล่าวะเนี่ยงงไอ้พวกทหารอัศกองอัศวินอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย The wrong test subject. ปล่อยพวกนี้เข้ามาได้ยังไงนี่มันข้างประตูเมืองเลยนะ โอ้โหเหยาะแหย่กันจังเหยาะซอส เราไม่อยู่แป๊บเดียวนี่กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วนะเนี่ย I thought it was all over for me. มองเท่ Those ง treasure hoarders, did you know them? It sure looked like they were here just for you. เออ Why would I know them? I was just out for a walk, minding my own business, and then the next thing I knew, เดินเล่น I was อย่างนั้นเลย surrounded. เมื่อกี้นายวิ่งซะแบบว่า Oh, really? นะ Then why did they target you? It wouldn't be because of some dubious deal you were involved in at the tournament, would it? เอ้ย Huh? นี่ไม่ใช่นักข่าวหรอมั้ง Deal? นักสืบ I don't know what you're talking about. Well, that's a shame. You see, I'm a journalist, and I just happened to snap a picture of you and one other individual in the middle of a deal back at the tournament. อันนี้ไม่ได้มีจริงหรอก I was only going to ask you for an interview, but that was before you caused all this trouble. And now you're feigning ignorance of the deal in question. โอ้โห อันนี้คือ Maybe I'm just wasting my อาชีพ time. อาชีพหลักเป็นนัก Shall ข่าว I อา just ชีพ cut เสริม my เป็นนักสืบ losses เหรอ and hand over the evidence to the Knights of Favonius? แล้วดูหน้า Whoa. หน้าทำเหมือนหน้ากินมีมจังวะเอาตัดไปทำมีมได้ไหม I'll talk, but you gotta believe me. There's nothing shady going on. I swear. Wow. That was some serious bluffing on Charlotte's part. She didn't take any pictures at all. ใช่ Back at the tournament, I was approached by some random guy who said that he wanted to buy a card back off me. I said, okay, how much are you offering? And when he told me the amount, well, my jaw practically hit the floor. ทำไม Really? ยอมซื้อแพงขนาด What นั้น kind อะ of card back was it? เออ Nothing special. I just picked it up at the general goods store. It had a treasure chest design on it. I only bought it because it was dirt cheap. This guy offered me 3 times what I paid for it and handed me the Mora มัน right ก็ดู then น่า and แปลก there. จริงแหละ I could hardly แล้วก็ believe ขายไป my แล้ว luck. ใช่ไหม So I decided to head somewhere less crowded and check the Mora was real. That's when I ran into the treasure hoarders. อ๋อ Did มัน you จะมาเอา ask คืนมัน him แหละ why he wanted to purchase this item from you? No, I didn't. Genius Invocation TCG has been getting pretty popular lately, and some people หลัง will การ์ด pay เนี่ย good นะ Mora มันคือ to ส make ลี their ฟใช่ decks ไหม look flashy. It didn't strike สลีฟ me มัน as ต้อง that unusual. ขนาดนั้นเลยเหรอ But วะ after I gave him the ดู card ด่าๆปะ back, he let out a sigh of relief and said something about, that's all the Mondstadt ones. Next stop, Liyue, or something like that. เฮ้ยอย่าบอกนะต้อง Or ไปนู่นด้วย something like that. He either said that or he didn't. How certain are you? I'm positive. I know what I heard. Once the card was in his hands, he suddenly relaxed like a huge burden had been taken off his shoulders. It was genuine relief. Could that card back really be as valuable as he thought? ไม่ That รู้ I เนี่ย don't know, but in the interests of your personal safety, I suggest you report all of this to the Knights of Favonius. โดนอยู่ดี After all, you weren't doing anything against the law, แต่เรา were ก็ไม่ได้ you? อะไรนะใช่ไหมไม่ได้เป็นกฎข้อห้ามอะไรที่ห้ามขายหลั Right? งการ์ดอะไร Yeah, อย่างเงี้ย no, that makes sense. I'll go speak to the Knights of Favonius right away. It sounds like that guy's just collecting rare card backs. นั่นดิ Are you sure this is the person you're after, Charlotte? แต่ก็ไม่แน่หรอก Well, it definitely doesn't add up. You really think someone out there is going from nation to nation, shelling out huge sums of money for a few card backs bought from a grocery store? My gut tells me that there's more to this มันก็ยัง story ดู than แปลก the อยู่ card back alone. เอ This อ entire situation reeks of exclusive news. Oh, you mean someone like Albedo? That would explain why only some people understand the true value. Who knows? But wherever this leads, we're definitely onto something. อ่ะ Even though I didn't ไป manage to ก็ get ได้ a ต้อง good ไป look at his face, ข้าม his เมืองกันอีกแล้ว physique and the way he moved were identical to the card snatcher I saw last time.
I'm sure it's the same guy. รอ He was much more discreet this time, เฮ้ยแล้ว though. แผ่นกล้องอย่าง I นี้ guess นี่ he คือ didn't want to risk trying anything with so many potential witnesses around. ไม่หรอกมั้ง From the sounds of it, we need to head to Liyue next, right? Paimon can't wait! We have tons of friends in Liyue, too. But shouldn't we check in with Kaya before we leave? Paimon at least wants to find out who won the final. Good idea. Let's go. À, ดูเหมือนว่าอินเทอร์เน็ตจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ไลฟ์ยังไงล่ะมันก็จะมีแบบตอนเล่นอาจจะค้างนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ยังไม่ใช่ปัญหาอะไรนี่ก็แข่งกันเสร็จแล้วโหแข่งกันข้ามคืนเลยเหรอ I hereby declare the winner of the Mondstadt Regional Final of the King Huh? of Invocations Grand Prix is Timmy! จริงจังวะเนี่ย โอ้ my god เราอ่อนให้อ่ะดิ I was beaten by the best. Timmy's a tough opponent. He had me on the back foot the entire time. ยังมีโอกาสครั้งหน้าครับ It's all right. You don't need to comfort me. This must be the journalist from Fontaine you mentioned earlier. Charlotte, was it? Enchanté. I'm Kaya, cavalry captain of the Knights of Favonius. I trust you're enjoying your time in Mondstadt. The pleasure is all mine. อยู่สักอย่าง Mondstadt's ฟังไม่ถนัด reputation as the ลืมไปละ city of song and freedom is truly deserved. The mood here is simply delightful. I'm glad you're liking it. Oh, by the way, I couldn't help but notice you all rushing towards the city's side gate earlier. Did you find something? I couldn't get it off my mind, even during the มัน competition. ไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่าแบบว่ามันเป็นอย่างเงี้ยนะคือมันอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยI see. ใช่เป็นแบบนี้แหละ Seems we have an answer to Kaya's question from earlier. What the card snatcher's really after is these card backs. But we still haven't figured out why he cares so much about จุด them. หลังการมันคือสลีปใช่ปะ Well, while I'd love to accompany you ส all ลีป to การ์ด Liyue อะครับแบบ Harbor, ว่าซอง I'm ใส่ afraid I ที่ still แบบ have my จะมี Knights ลา of ยอะไร Favonius duties to attend to. In fact, our top priority right now is strengthening Mondstadt's defenses. Treasure hoarder activity has been increasingly rampant. การ์ดในเทแบตมัน We'll keep มัน you เปลี่ยน in ด้าน the หลัง loop เอง if ได้ we find anything. หมายถึงว่าแบบเราเลือก If เปลี่ยนได้ Charlotte's journalistic ไม่รู้เหมือนกัน instinct is on point, you'll probably be reading her exclusive report in the Steambird before long. มันคิดว่าชอบเป็นสลีปแล้วกัน Then I look forward to reading all about it. Thanks for supporting quality journalism. Okay, let's take tonight off and head to Liyue Harbor tomorrow. It'll give me a chance to write down everything that's happened today. โอเค Oh, เราจะไปหลีเหย่กันนะครับ see the two people on this poster? Are they the inventors of Genius Invocation TCG? ทุกคนจะสูไม่รู้ว่าดูจากชุดก็รู้แล้ว แต่ใครไม่รู้นะ Maybe, but very little is known about either of them. Whether they've been living under a rock this whole time or just aren't interested in fame, I don't know. But hardly anybody has ever seen them. ไม่ The มัน poster's probably just an artist's impression to capture the general look and feel of the duo. Beyond that, I doubt it's very true to life. Sounds like they're a couple of socially reclusive scholars. If Paimon were in their shoes, she'd be showing นั้น up ไพ at มอน all นี่นะ the events, signing autographs, selling cards, and ชัด probably เลย getting แล้วดูหน้า drunk ดิ and living dreams. หน้าโคตรมีม I approve. And to top it off, you could play a few rounds of Genius Invocation with everyone. I was reading up on the game's inventors before I came to Mondstadt. I was originally hoping to arrange an interview with them. But I soon discovered that there's no mention anywhere of where they live or of any Genius Invocation events that they've attended. It's as if they've designed the game and then never played it again. แปลกดีเนาะ Either they don't want to play the game, or they're unable to. But they must have their reasons. เขาว่าเล่นไม่ได้ I เนี่ย wonder นะ if they'll show up at all ทำ during ไมมัน the ถึง King ทำให้ of ผมนึก Invocation's Grand ไม่ Prix. เอาเดี๋ยว Maybe, if you get lucky. And based on my experience, the Traveler seems to have no ไปเมือง shortage อื่ of นเดี๋ยวเจอคน that. อื่นอีก Oh, really? Well, that gives me one less thing to worry about. วางใจได้เลยครับ Anyway,
our focus is still on tracking down the card snatcher. I heard Snezhnaya has an old saying. If you try chasing 2 rabbits at once, you'll only end up empty-handed. Well, the Traveler and Paimon can always split up and chase 1 rabbit each. เออ Oh, okay, now Paimon's feeling hungry. We can worry about all this later. Right now, it's time to get some grub. ไอมอนหิวแล้วเหรอมันเช้าแล้วเนาะกินข้าวเช้าแล้ว You can always trust Paimon to know where life's priorities lie. โอเคย่าสีกลับมาปกติแล้วแสดงว่าเมื่อกี้เป็นเพราะ I ตอนคืน recommend taking a look at the nearby stalls. แต่จะว่าไปตรงนี้ก็วิวดีนะมันเห็นข้างหลังเป็นในนี่ So พอดี there's เล a ย lot แล้ว of ก็ส fun ปา to ย be had around the venue. Sounds great. Thanks, Kaya. เหมือนอยู่ญี่ปุ่นแล้วมองเห็นภูเขาไฟเอ้าหมดแชปเตอร์แรกแล้วครับเดี๋ยวขอดูซิว่าเขาให้เราทำอะไรได้บ้างผมอาจจะตัดพาร์ทนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนนะโอ้ว่ะเดี๋ยวนะเนื้อเรื่องน่าจะมี3พาร์ทใช่ไหม4เหรอ4เมืองอะเดถ้าเราเล่น2ไหมถ้าเล่น2มันจะอาจจะชั่วโมงนิดๆก็ยังไม่ได้แย่แล้วก็2สุดท้ายแล้วก็ตัดจบด้วยการแข่งพวกมินิเกมมีอาวุธใหม่ให้ด้วยนะครับเนี่ยขอลองดูนะแต่อันต้องไปปลดเควสก่อนผมว่าเราไปเมืองถัดไปก่อนไปเนื้อเรื่องพาร์ทถัดไปก่อนแล้วกันลองดูครับนี้ใช่ไหม8 โมงถึง 10 โมงโอเคเฮ้ยสวัสดี Wait, why is everyone leaving? Did I miss it? Ah, Mika. Too bad you weren't here to see it. Huh. I'm afraid that Captain Kaya lost. What? นะ Tell me everything. What happened? Well, I don't know much about Genius Invocation myself, but I did try to follow along by listening in to what everyone was saying. Captain Kaya took out one of Timmy's character cards right at the start, giving him an early advantage. แล้ว But I guess that was all part of his opponent's strategy? In any case, Timmy spent the first few rounds stocking up cards in his hand and then swung the game with a brutal offensive right at the end. ว้าว But, maybe the match was already over from the moment they flipped the coin and determined that Kaya เริ่มทีหลัง I need a drink. Calm down, bro. เดี๋ยวนะ Now's not the มัน time to คุ้น start ๆนะเนี่ย drinking your sorrows away. ไม่ใช่หรอกมั้งไม่ใช่ Knowing ไม่ใช่ Captain Kaya, ไม่เกี่ยวเลย he wouldn't want to see you upset over his loss. Hey, why don't we learn how to play too? Maybe then we'll get to play against Captain Kaya someday. Though, I'm sure we'd lose pretty badly to him. Yeah, you're right, Mika. Not a bad plan. โอเคชาร์ลอตว่าไงอ่ะ City on the Lake teams with talent in TCG tournament as young prodigy best Favonian cavalry captain. แพ้เด็กป่ะ This แพ้เด็ก title นี่ว่ะ saves face for the knights, but lacks a little oomph. Top strategic mind of the Knights of Favonius outsmarted by Bridge Boy in สายกลาง 5-round สภา failure. Captain's อะไร championship hopes crushed in dazzling Dark Horse defeat. นี่คือสรร Maybe I should หา stick คำมา with ใช้ my ใช่ไหม first เนี่ย draft. มีคนอื่นอีกไหมอ่ะตรงนี้เป็นอีเวนต์ให้เล่นนะครับยังนะไม่มีมั้งที่จัดงานมีแค่นี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเร่งเวลานิดนึงแล้วกัน8 โมงใช่ไหม7 โมง 59แล้วกันมาก่อนเวลา1 นาทีโอ้โหไปนู่นเลยเหรอได้เลยที่นู่นก็น่าจะมีจัดงานเหมือนกันใช่ป่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วเราว้ามาจากในเมืองแล้วเดินออกไปข้างนอกแล้วต้องเดินกลับเข้ามาใหม่อีกแล้วตลกดีว่ะ Take it easy. ตรงนี้ด้วย
มีใครไหมครับที่ดูหน้าจะสงสัยอยู่แถวนี้เหมือนจะไม่มีนะ Wow. Liyue Harbor is still bustling as always. Where merchants flock and all ships dock. Now I understand what that saying was trying to describe. Still, nothing beats seeing it with your own ชาลอต eyes. ไม่เคยมาที่หรอ Welcome to Liyue Harbor. I hope you had a smooth journey. Lady Ningguang instructed me to wait for you here. ฮะ รู้ได้ไงว่าต้องจะมา Oh, it's Ningguang's secretary. By, ชิบหายแล้ว วันจำชื่อไม่ได้ It's Bai Wen. I assist Lady Ningguang with collecting and organizing intelligence. โอ้แอบสอดส่องเราดิ Wen. Paimon remembers now. The other two are Bai Shi and Bai Xiao. Lady Ningguang? You mean Tian Xuan of the Liyue Qixing? ครับ ใช่ครับ That's her. But why does Ningguang want to see us? Wait, and how does she even know that we'd be arriving in Liyue Harbor today? รู้ได้ไงว่าเรามา ใช่ไหม Lady Ningguang likes to stay informed. Nothing slips through her intelligence network. She ขนาด wishes นั้น to นะ invite our visitor from Fontaine, Mademoiselle Charlotte, to join her at Eugene Terrace to discuss cooperation. ว้าว What would she want with me? นั่นดิ This is the first time I've ever been to Liyue Harbor. เพิ่งมาเนี่ย Lady Ningguang has known of you for quite some time. A talented and capable journalist with the Steambird who writes insightful, engaging, and, most importantly, factual prose. She rather admires your work. She also understands that in revealing the truth, your exclusive news, you have offended some interested parties that have been pulling strings behind the scenes. อ้าว And that is why you have been sent on an international reporting trip to cover the Genius Invocation เหมือนโดนย้าย TCG ตำแหน่งงานนะเนี่ย events. Wait, what? That's terrible. เออ Oh, poor Charlotte. No, it's just part of the job. I'm already used to it. อืม But I'm surprised to learn that Lady Ningguang knows so much about my situation. Does she know my boss or something? Paimon wouldn't be surprised. She seems to know everyone and everything. Lady Ningguang also welcomes the two of you to join, if you're interested. Oh, you didn't tell me you were best buddies with Lady Ningguang. ก็ Paimon wouldn't go ไม่ได้สนิทขนาดนั้นหรอก that เนาะ far. เออ We've just been invited to the เดินเข้าออกได้สบาย JG a couple times. ให้ตายเถอะไปดูหน้าดิ But anyway, if Ningguang wants to discuss work stuff with Charlotte, it's probably gonna be best if we stay out of the way, right? ไม่แน่นะ Maybe we can go ask around about the card snatcher while you have อ๋อ your แต่เขาไม่ได้ meeting เชิญ with เราด้วยใช่ไหม Ningguang. โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินเล่นเดี๋ยว Are you sure? ได้ All right, thanks. Then I'll leave you to it. Let's ไม่ catch ได้ up เดิน and มา swap นาน notes ละ later. แต่จริงๆก็คือ Actually, ช่วง pretty นี้ excited to meet Lady Ningguang. ช่วงนี้ So I ทำเควส wanna แต่ keep ที่ her นี่ครับ เพ waiting. ราะว่าจะเก็บ achievement ด้วย แล้วก็ไม่ค่อยอยากไปแวะแถวมอนสเตอร์เยอะเพราะว่ามัน See มัน you มีเควส tonight. ใช่ไหมเดี๋ยวมันเผลอไปทิกเกอร์เควสด้วยเราก็ไปหลายๆเมืองนะครับส่วนไม่รู้ก็ Sounds like Charlotte's a top ไม่ได้ทำเควส journalist, huh? รายวันมานานละ Pamon's เพราะว่า not sure what that exclusive news ขี้เกียจ is all about, but it definitely sounds like a ส่วน big ไอ้ส่วน deal. อินาซุมะนี่น่าจะคร And บ if she แล้วก็เลยไม่น่า manages to หาอะไร write up an article about this card snatcher case, we'll be featured in her exclusive news too. อืม It feels like we're about to become famous. แค่นี้ก็ดังมากแล้วนะ Yep, you're right. Okay, why don't we start asking around at the docks? There's always a lot of people coming and going. Maybe someone's seen people trading cards there. อืมผมจำหน้าตาไม่ได้อะดิไอ้คนที่น่าสงสัยอะแต่ไม่เป็นไรคือถ้าเราจำไม่ได้เราก็อะไรนะแล้วก็เหมือนของจริงไงของจริงเราก็ไม่รู้ใช่ไหมหมายถึงว่าในเกมอะว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะต้องไปตรงนู้นเลยเนาะท่านู้นนะครับไม่ใช่ท่านี้เอ้ยท่าน้ำท่าไหนอะเอ้ยเดี๋ยวทำไมซาวบอร์ดไม่กดโอเค ดีเลย์นิดนึงไม่เป็นไรเราอ๋อตกใจนึกว่าวิ่งผ่านนกพิราบโดยที่มันไม่แตกตื่นได้ไงวะ Take it easy. ไหนลุงซันครับ Hey there, got a question for you.
ขอถามได้หน่อยครับ Hello, ask away. If it's fish you want, I've got all the เดี๋ยวนะ answers. ไอ้มันร้านขายปลาที่มันหัวกับอีกร้านหนึงวะจำไม่ได้แล้วลืม We were just จำได้ว่ามันมีร้านหนึ่ง wondering, หัวกับ since อีกร้านหนึง you're อะ okay running your stall, have you seen anyone collecting card backs for Genius Invocation TCG? Genius Invocation TCG. แต่คนขอซื้อปลา Afraid I don't know anything about that. People come here for black ร้านขายปลาเนอะ backbacks, but not card backs. Really? Sorry to bother you then. We'll try our luck somewhere else. Don't you want to buy some fish to take with you? All my fish are super fresh, you know. วันหลังแล้วกันครับวันหลัง ตอนนี้ยังไม่ได้หิวไพมอนเพิ่งกินข้าวเช้ามาตรงไหนกันนี่หรอ Take it easy. อันนี้ทหาร เห็นไหมครับ Can we ask you a question? Sure, go ahead. I'll Oh. Answer as best I ไป can. พักไหมหนุ่ม Have you noticed anyone here collecting card backs for Genius Invocation TCG recently? Card backs. No, เฮ้ยเขา I'm พากได้ afraid ดี not. นะแบบว่ามันดูเป็นธรรมชาติดีอะอันนี้ผมพูดจริงนะเนี่ย Sorry. Just before a girl in Inazuman attire walked by, and I've been sneezing nonstop since. อ๋อแพ้ขนแมวปะเนี่ย Well, take care of yourself and get well soon. อ๋อ We'll แพ้ pass ขนแมวเนี่ยเลยเราอะแต่คนภาคคือคนที่ภาคแบบ I'll be ภาค alright. จามภาคอะไรพว While ก the นั้นแบบ Millilith stands สุดจัด guard, เลยนะบอก evil ว่า shall never ผมทำไม่ได้อะ prevail. คือไอนี่ยังพอได้ใช่ไหมแต่จามนี่ไม่เคยว่ะต้องไปฝึกศาสตร์นี่แหละ ฝึกการจามยังไงให้เหมือนจริงนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าคนมาจากอินาซุมะน่าจะเป็นใครนะลืมชื่อเอ่อคิราระคิราระน่าจะมาส่งของหมอเนี่ยรู้ป่ะ Hi there. We'd like to ask you about something. Hmm? Oh, sure. Ask away. The ship's already set sail anyway, so I've got all the time in the world. Have you seen anyone around here recently collecting card backs? You know, for that really popular game, Genius Invocation TCG? Collecting card backs? I've definitely seen people around here playing the game, but I'm usually preoccupied with thinking about the ไม่ sea. ได้สนใจเลยนะ I've never paid too much attention to it. มันไม่มีใครสนใจขนาดนั้นหรอกผมว่า ถึงมีคนที่แบบว่ามา Oh, ขายมา I เทรด really จริงเขา can't อาจจะไม่ afford to พูด wake ด้วย up ซ้ำ late เนี่ย next มัน time. ยากนะเนี่ยWell, this got off to a slow start. Let's try somewhere else. Hey, you two. Looking for someone? ใครอ่ะทำไมดูเหมือน Paimon knows that นั่น voice. ไงใช่เลย Kazuma! กลับมา Nice to see you again, traveler inขึ้นบกเหรอครับ Paimon. พักเหรอฮะไม่เจอกันนานเลยนะครับ Captain Beidou needed to return to Liyue to take care of some อ๋อ business. มาเดินเล่น So I've been taking the chance to get to walk around town. It's a nice surprise to run into you two here. Looks like you have questions. May I be of any help? ก็ดีนะ Long story short, แต่ว่าเรื่องเป็นอย่างเงี้ยนะคือแบบว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วก็อย่างนั้นแล้วเราก็เลยมาที่นี่เพราะฉะนั้นเราต้องไปหาไอ้นั่นWell, the harbor breeze is as peaceful and pleasant as ever. I don't believe that the card snatcher you're looking for has been through here. อาจจะอยู่ในตัวเมืองหรือเปล่าถ้างั้นนะ I'm not sure if that's good news or bad in your eyes. Oh, by the way, it seems there's a competition being held nearby. I stopped to have a look. This Genius Invocation TCG. It seems to be immensely popular at the moment. wait, have you never played it before, Kazuha? ฮาซึฮะไม่เคยเลยแต่มีการ์ดฮาซึฮะ No, แล้วปะ I haven't. จำไม่ค่อยได้ I have quietly observed from the side. เป็นคนดู The captain brought a เด็ก small เกาะบ่อ box นั่นเอง aboard recently that contained a เป็น variety เด็ก of เกาะบ่อนะครับผม beautifully illustrated cards. She enjoys playing with the crew while enjoying a few drinks. A few too many, กัปตันชอบเล่น perhaps. That's called the Casket of Tomes. It's what you use to carry your cards in, and it helps you find players nearby, too. You should give it a try, Kazuha. The rules are pretty easy to pick up, and then you'll have a fun game to play with ลอง your เล่นปะ friends. Forging friendship through card-based combat does เอาว่ะ sound quite delightful. แต่ว่าเราต้องไปหา Alright then. ไอ้นี่ก่อนไม่ใช่เหรอ Show me เดี๋ยว the ค่อยมาสอน ropes ได้ไหม if you please. Paimon can teach you. Paimon's watched the Traveler play a ton of times, so even Paimon's a master invocator. ได้เหรอ now. ไพมอนก็มัวแต่ดู After อ we ย่างเดียว teach you นะ the rules, we'll Wait, also that- have to get you a Casket of Tomes. ฮะ But what about this card ใช่ snatcher ต้อ you're งไป looking หาโจ for? รก่อนนะ
Is not dealing with that more urgent at present? Oh, good point. Paimon got so caught up chatting with our old friend that she nearly forgot about our promise to our new friend. ใช่ Now where should we นี่ go ไงเห็นไหม next? Huh? Hey, look over there. ใช่คนที่ทำให้ Isn't that ท the หารคนนั้น Yokozuna จาม courier who ยับ Diana ๆเลย was chatting with back in Mondstadt? แต่เราไม่ได้คุยไม่เคยคุยด้วย What's she ใช่ไหม doing ไปหาได้ครับหา I just noticed the logo at her waist. Isn't that Komania Express? นี่ไง ให้คาสึฮะเข้าไปช่วยคุย Yes, I've heard of it. They provide delivery services in Inazuma. Looks like she's having some trouble. Why don't we go and introduce อ่า ourselves? ฮะได้คุยละคุยอะไรวะคุยดิแต่น้องไม่ออกเลยผมเปิดกาชาตั้ง40 โลใช่ไหมเปิดกี่โลคือโยมียาออกแต่ว่าน้องไม่ออกเนี่ยลองเปิดอีก2 โลได้ไหมให้มันครบ10ลองหน่อยแล้วกันไปอยากได้สักตัวหนึ่งครับ40ก็ได้เพราะว่าจะเอามาปีนเขาไม่ได้ไป ช่างเถอะโอเคไหน Which way is it from เอา here? หลงทางเหรอครับ Hey there, you look lost. ดีจ้า ได้เหรอ You frightened the life out of me. ตกใจร้องเสียงเหมียวด้วย Oh, I recognize you. Weren't you at the Catskill in Mondstadt? ฮะใช่ชุด Papa's name is ชุดเรา Paimon, มัน and these two are the มัน traveler เด่นอยู่ and แล้วไง Kanahara-Kazuha. It's a strange coincidence running into you again. มันก็บังเอิญแล้วก็ไม่ My บังเอิญ name's นะ Kirara. I'm a courier for Inazuma's Komania Express. I know Komania Express is widely praised for its punctual and safe delivery services, but I wasn't aware that the company had started operating internationally. Wow, it's เปิด rare ประ to เทศ meet เลย a มา fellow ขายที่อื่น Inazuman ได้ปะ abroad. Our company just recently began expanding its services overseas, which is great for me because now I basically get paid to travel all around the world. Only downside is I sometimes get a bit lost when it's my first time in a new city. Sometimes, when I'm running late, I even have to change back into my original form and climb over walls to make sure the parcel's on time. Do you happen to know the way to the Wangsheng funeral parlor? รู้ครับ I feel รู้ like I've been going in circles all day. Yeah, we know the place. We'll show you the way. You will? Oh, thank you so much. รู้เลยอันนี้รู้เลยไปแป๊บนึงนะครับเนี่ยนะผมจะพูดแป๊บนึงทำไมอะก็ มันไม่ได้ไลฟ์นี่หว่างงกับตัวเองครูเต๋าสั่งซื้ออะไรครับเรียกครูเต๋าอะครูเต๋าเนี่ยสั่งซื้ออะไรอะ Down on the ground, the dice spin around, while high in the sky, the sun shines bright. That last line could use some work. Here we are. This is it. เราช่ำชองในสถานที่นะครับ Oh, why, it's the traveler in Paimon. What brings you here? And I see you've brought some friends, clients, business partners, new associates. ไม่ใช่อะดิ Maybe leave the introductions to Paimon. This is Kanahara-Kazuha, and this is Kirara. Hello, it is an honor to meet you. Greetings, old friends and new. So, what brings you all to Wangsheng Funeral Parlor this fine day? Wait, don't tell me. Is it our latest promotion? Well, I'm touched that you journeyed all this way. No, we were just giving Kirara directions. Hello, ma'am. Are you Director Huta of the Wangsheng Funeral Parlor? I'm your Komania Express courier, and we have a delivery for you. I just need to ask you for a signature. Let me see. Ah, yes, I've been expecting this. สั่งซื้ออะไร Delivery ไว้อะ services these days make everything so much easier. I used to have to send my consultant running to and fro for this kind of thing. Say, Kirara,
How flexible is your company in terms of delivering different types of goods? How about a living person? And what about someone who's more in between alive and dead? อย่างวะ จะส่ง จะส่งชี้เหรอ Her tails are standing up on end. ดูจ้อง Guess that's a no. Well, maybe we can talk about potentially expanding your company's services sometime. Could I trouble you to take a moment and leave a 5-star ขอ review? รีวิว5 ดาวด้วยเหรอ 5 stars? Well, that's an odd number. Let's make it an even 6. No, much too low. Services could deserve at least 8. In อย่าง fact, วะ 9. 1 extra for going the extra mile. 5 stars will be plenty, really. But your enthusiasm means a lot. ให้ตายเถอะนี่มันอะไรกันครับเนี่ย Alright, I should be on my way now. Thanks again for the directions. ถามอะไรนิดหน่อยดิ No, not necessarily. Business has been picking up lately, so the company has hired lots of new staff. But I handle all the international deliveries because I'm the quickest. I am a yokai after all. So chances are that we'll see you on the road again soon. มีคนได้เจออีก Well, I look forward to seeing you all again soon. Although, แต่ไม่มาในกาชานะเราอะ because I'm lost. หาตัวยากนะไป I ซะละ heard you reciting a poem just now, Director Who. May I ask from where you drew your น่า inspiration? จะ TCG เลยแหละ Oh, do you share a liking for poetry as well? เอ้ยหมอ Once นี่ in a นี่สุด while, ยอด I เลยนะ throw words at each other and see what sticks. Yeah, there's no need for self-deprecation. I've seen people from all walks of life. And I can tell just from the way your sleeves flutter in the wind that you are a man of culture. แม่นเอาเขาเจอว่ะ I'm preparing for the tournament final that will be held shortly. Anyone feeling poetic? I need ideas. อ๋อ Tournament final? Ooh, you mean the Genius Invocation อันนี้คือ TCG เป็นผู้ tournament? เข้าชิงเหรอเนี่ย Yeah, และอีก that's คนห the นึ่งเป็น one. ใครอะ My next opponent is no small fry. Most of the time he's so unassuming you couldn't pick him out of a crowd. But during this tournament, it's like he sprang up out of the ground like a whopper flower ใคร and แวะ took the competition completely ใครอะ by surprise. So I have a strong feeling that this will be a tough battle to win. And shouldn't you be focusing on your strategy? How is writing poetry gonna help? นั่นดิ แต่งกวีได้ช่วยอะไร I ได้ guess ครับ skill doesn't thrill unless you've also got style. What? Let me give you an example you'd be more familiar with. To make a great dish, it takes not just flavor, but presentation too. Ever heard the saying it takes 2 flint to light a fire? Same principle applies when you're trying to make an impression. อ๋อฮะ That sounds like it makes sense. Or does it? แปลกๆเนาะ Oh, Paimon can never เข้าใจยากจัง In duels to the death, some samurai pay each other respects before the fight. Often, the two opponents find they have much in common. See? New guy gets it. What did I say? A man of culture. You flatter me, Director Who. In my humble opinion, you could try incorporating your competitive aspirations into your lines. Or perhaps some words to intimidate your opponent. Oh, we have an expert among us. Hey, เฮ้ย why don't you play a match with me? เขายังเล่นไม่เป็น It'll นะ help ดี me เขา warm ซื้อ up ห้า and maybe find some creative ยังเป็น inspiration. นิวบี้อยู่เลย As much as I'd like to oblige, I'm afraid that I haven't played before. I don't even have my own deck. อ้าวงั้นต้องยืมแล้วอย่างนี้นะมีค่ายืมด้วยนะ เลี้ยงน้ำปั่นให้ Kazuha a crash course, ไพมอนสักแก้วหนึ่งแล้วกันจะได้ประห Since ยัดตังค์ตัวเอง everyone หน่อย is so willing to offer their help, เอาวะ how can I refuse? แต่เราก็ยังไม่เจอไอ้หัวขโมยเลยใช่ไหม So there you have เรา it. นี่ก็มุ่งแต่ Those are the เควสเนาะ rules. Paimon also included a few little tips and tricks she's picked up from watching the Traveler play. Well, think you can handle it from here, Kazuha? I think I've got it. Thank you, Paimon Sensei. เอ้ยอาจารย์ไพมอนเลยว่ะไพมอนเซนเซ แต่ Wow, คือ Paimon's never been เขาก็ called พาก that ดีนะ คือแบบ before. ว่าเป็นภาคอังกฤษใช่ไหมแต่ว่าแบบใช้คำก็คือใช้คำแบบของญี่ปุ่น Ready to ถูก go ไหมเพราะว่า one-on-one คาซึฮะเป็นคน against ญี่ปุ่น Liyue's most หมายถึงว่า notorious อินาซุมะ backstreet เนาะมันก็ poet? มาจากญี่ปุ่นใช่ไหม
แหม Yes. Thank you for the opportunity, Director Hu. ถือว่าทำได้ดี Any เขา last ทำได้ดี words before the duel begins? One moment. Okay. I think I've got something. Wow, that was fast. All right. Say your piece, Challenger. Whoa, things are really heating up. เออ Minds like sharp blades clash. Friendship forged through cards and dice. Autumn leaves burn bright. I, Kaedahara Kazuha, humbly accept this duel. The birds are chirping, the weather's so nice. Watch me roll 6 pyro dice. Director Hu of the Wangsheng Funeral Parlor is ready for battle. นี่ต้องมีคำประกาศสันดานอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ เออ My turn. Chi? I am defeated. It's no wonder that ก็มือ Director ใหม่ Hu อะนะ has earned a เอ spot อ in the tournament finals. มือ Talk ใหม่ about กับ an exciting match, คนกับ though. ไฟนอลลิสต์นี่ก็คนระดับอยู่แล้ว Good thing I was คนระดับ able อะไร to คนละระดับ send off all those summons of yours. I have to say it's hard to believe that this was your first time playing. I owe it all to Paimon Sensei's teaching. แต่วันหนึ่ง You really mean that? ได้เครดิตเฉย เออ ตัวลอยหมดละ Hey, Paimon told me to be able to float in the air. Well, Kazuha, did you enjoy Genius Invocation TCG? เออ สนุกไหมครับเป็นไง Yes, indeed. There is a good variety ไว้ of เดี๋ยวหา card เด็กมาให้เอาไปเล่น abilities, and the tempo บน of เรือ the นะครับ match can swing in an เวลากิน instant. ข้าวกินอะไร I ก็กินเสร็จ understand ก็มานั่ง now เล่ why น it's กัน become so พัก popular across ชิว Tibet. ๆถือว่าเป็นอะไรที่ Seems สุด the ยอดมาก world's gained yet another อ้าว ใคร TCG มาอีกเนี่ย player. Ka-ching! ไม่ได้เจอนานอีกแล้ว Right here. มาได้ไงเอ่ย Shortly after these two had begun their match, everyone seemed so focused on the game that อ๋อ I คือ didn't เดิน want มา to ตั้งนานแล้ว interrupt. คือไม่แอบดูอยู่ You นานแล้ว must be Kaedahara Kazuha? Your reputation precedes you. It's an honor to finally meet you. หน่อแมว Please, the honor is all mine. I have heard great things about the esteemed Yuhang from Captain Beidou. Just call me Kuching. You played very well indeed, considering it was ไป your ละ first time. I'm impressed. ไปซะแล้ว If we ever have the opportunity, I too would like to play a match with you. เอาอีกแล้วเหรอ Wow, Kazuha's already lined up his next opponent. Why so surprised? Practically everyone at Yujing Terrace is playing Genius ก็ไปชา Invocation ลอตเขา TCG คุย these days. ทั้งวันแล้วนะเนี่ย I also play from time to time, when time permits. It would be my pleasure to join you for a match. However, I can't borrow the Traveler's deck forever. Our match might have to นั่นดิ wait ต้อง until ไปหา after I เด็กเอง manage to ละ obtain my own casket of tomes. เออ Oh, เด็กผม that มันก็ shouldn't be a ออกจะ problem. ดีนะ When we get back to หรือเปล่า the วะ tournament venue, I'll ask a member of the เด็กเก็บ Genius แต่ค่าความสัมพันธ์ Invocation นี่หว่า TCG Society to provide one ไม่ for แปลกใจ you. เลยทำไมคือซื้อห้าเพ And please don't think about returning จ the บละ favor. I assure you, it's no inconvenience. Besides, a friend of the traveler is a friend of us all. เออ ดีจัง I'm เลยนะค่าซื้ grateful อ for ห้า your kindness, Kuching. Pleasure. Also, Hu Tao, the final is about to start. I just came to make sure you're aware. Don't worry. It might look like my mind's on other things, but I'm still listening. เมื่อกี้คือเดินเล่นแล้วก็ฟังไปเรื่อยนะ ฟังไปด้วย ฟังไปด้วยอะไร ฟังไปด้วย Will you all be coming with us to the venue? คือเดี๋ยวนะ ขอไปคุยกับชาลอตก่อนแล้วกัน All right, back to the task at hand. ไม่ได้คุยชาลอต We're ทำงานสืบสวน investigating a card snatcher. Have any of you seen someone going around คือในหัวก็คิดนะว่า collecting เดี๋ยวไป Genius จับโจรก่อน แต่ Invocation ทำไม cards อยู่ดีพูดว่าไปคุยกับชาลอตวะ You mean like the kind with a treasure chest design on it? ใช่ใช่อันนั้นแหละ recently? Yes, exactly. That's ใช่ the เล one. ย อันนั้นเลย Funny. The word snatcher didn't come to mind when I saw him. He struck me as more of a potential client. I saw him playing a match against Chongyun this morning. He said that whoever เล่น lost กันน้อย would ติม have to hand over their card back. It was close, but he managed to beat Chongyun in the end. After the match, he wiped the sweat from his forehead, took the card back from Chongyun, and left. อ๋อ Sounds like we need to ต้อง go ไปถาม talk to ไป Chongyun ถาม then. โดยตรงเลยเดี๋ยวปะ In that case, try Uwang Hill. I think that's where he should be. If I Uwang may Hill อะ ask.
What else is this มัน alleged ไกล card ยังอะ snatcher suspected of ไปทำอะไรตรง doing? นู้นนะ We don't know too much about him, apart from his obsession with card backs. But apparently, he's stolen other players' cards before. อันนี้คือได้ยินมาอีกทีนึง I นะ see. I'll inform the Millilith to be on the lookout for this individual. But while he's still at large, make sure you stay safe. I think I'll go with the traveler to Uwang Hill. All right. See you บู later. หวังฮิวนะบูหวังฮิว With so คือแบบ many ว่า people rooting เขา for เจ็บ me, มาไงแล้วก็ I'm หวังว่า sure จะได้ the ฮิว match will be over อะไร before อะ I ฮะ can say phew. All right, let's go find Changyun. ต้องหาจังหวะดีๆในการกดซาบอร์ดไม่ใช่กดได้เรื่อยๆหวังฮิวนี่คืออย่างไกลเลยนะเนี่ยไกลจัดแล้วไปอะไรโอ้ไปเห็นการแข่งเมื่อเช้าแล้วเดินกลับเมืองโอ้ my god ไกลเกิน Take it easy. อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ามันมีเด็กยืนร้องไห้อยู่ด้วยสวัสดีครับบรรยากาศที่นี่ก็เหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ย Don't panic. I'm sure we'll find her. หา Changyun, เจ we อ found you. กี่พวกเธอผู้หญิงหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยง And ไม่รู้จัก hello, I am Kaedahara Kazuha. Hi, I'm Changyun, an exorcist from Liyue. Long story short, this boy lost his friend while they were playing hide and seek. มาเล่นซ่อนหากันในนี้ I told little you not to hide anywhere too far away, but I've looked everywhere, and I still ถาม can't find จริง her. ทำไมต้องมาเล่นซ่อนแอบในป่าเอาจริงนะถ้าให้พูดก็คือเหมือนป่าช้าแหละตรงเนี้ย Did you see which direction she went? ให้ตายเหอะ Yeah, I kind of peeked a little bit when I was counting. She went that way. วิ่งเข้าไปตรงนู้นนะ Okay, then let's start looking in that direction. อาจจะแบบเหมือนในนี้ป่ะให้เกมซ่อนหาที่แบบเราวิ่งไปตรงไปข้างหน้าใช่ไหมแล้วก็อะไรพอมีฉากมากั้นปุ๊บแล้วก็วิ่งกลับไปข้างหลัง Little you, where are you? ว้าวเดี๋ยว Treasure hoarders again. แล้วเหรอ Let's hope little you didn't run into them. เฮ้ย Seriously, why are we always running into these guys? Hey, everyone, have a look at this. อะไรอะร่องรอยเหรอรอยเท้าเหรอ Are those genius invocation cards? การ์ดเหรอ Oh, I know that one. It belongs to little you. Her dad gave her a แปลก deck, ๆนะ and it's her favorite thing. She takes it with her everywhere. So little you is แล้วมันตกลงมา definitely เนี่ย here. But there's a fork in the road up ahead. ยืนดูว่าเหมือนไอ้นี่ว่าฮันเซลเกอร์เคลปะเนี่ยที่แบบว่าทิ้ง ทิ้งเศษขนมปังนี่คือทิ้ง Wait การ์ด a ไว้ moment. Did Little Yu's father also give her a small box to store the cards? ต้องให้มาด้วยปะ Yeah, a casket of tomes. I have one too. แล้ว Oh, of course. Why didn't I think of that? มันใช้ตามหาผู้เล่นได้เหรอ Yes. As long as she still has the box with her, we should be able to determine her location. Get our ก็ดี casket นะ of tomes out. โอ้ Let's เอาไว้ตาม see. หาแบบว่าคนที่มีเด็กเหมือนกันแล้วมา And ดูเอลกัน little Feng. Aha! There's another player over there. That must be little you. ได้เลย ชิวจัด เป็นออปชั่นที่สะดวกสบายมากๆ นี่ไง น้องมาหลบอยู่ใต้ต้นไม้เจอแล้ว Little you. Little Feng. I'm sorry. I shouldn't have gone so far away. I was trying to find a hiding place, but then I saw a bunch of really angry-looking guys and I got scared. So I ran ไม่ได้ and โดนขโมย ran ไม่ได้โดนอะไร till ใช่ I ไหม ended up here. Don't worry. We've already taken care of the bad guys. But Uwang Hill is full of yin energy. You shouldn't be playing in a place like this. นั่นดิ Understand? Yes, sir. We won't do it again. Thanks, everyone. Thank you for rescuing me. Of course. Now don't go running off. Hang tight for a moment. พากลับไปส่ง And ที่ I'll บ้าน walk เลย you both home. เดี๋ยวเดินหลงกันอีก Okay. Me too.
Good on Kazuha for coming up with the Casket of Tomes idea. Yeah, how did the rest of us not think of that? Huh. Guess we use it so often when we're playing cards that it didn't occur to us to use it for anything else. What a nifty little gadget. The Sumeru scholars who invented it must be super brainy. ซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันนะ By the way, Changyun, we wanted to ask you about something. อ๋อใช่ใช่อยากถามเรื่องคนที่มาสะสมมันด้านหลังการ์ด Oh, I knew there was something fishy about his obsession with card backs. I can't believe it. I let a thief slip right through my fingers. เออใจเย็นพวกเขาหน้าตาเป็นยังไงวาดรูปให้ดูหน่อยดิ Stay calm. It's not your fault. You didn't know what his intentions were. If I'd been in your shoes and he invited me to a duel on the same terms, I doubt I'd have sensed anything untoward either. นั่นดิคนเราจะคนอะไรวะ คนเราจะไปรู้ได้ไงนะ He'll just steal the card he wants. And if that doesn't work, he'll come up with some other way to get his hands on it. Did he happen to say anything after he got the card back? Not a lot. He seemed to be in a hurry. ไป He ซะ just packed up his ว่า things เชี and ย then left for the docks. But I did hear him grumbling about how พาร์ท far สาม away ครับไปใน Inazuma สุมะ is. แล้วเป็นไงครับ And how พาร์ท he สี่ wasn't ก็ looking ไปสุ forward เม to รุ the ไงครับ boat ผ journey. ม This guy sure talks to himself a lot. แหม Well, it sounds like a pretty solid lead, so Paimon thinks we should follow it. But first, we should stop by the venue. อ่ะพาร์ทนี้น่าจะจบที่ Then ตรง I นี้ครับ guess เดี๋ยว I'll take Little Fong and เรา Little Yu แรป home อัพแล้ว now. ก็ Though I'd really rather help track down that thief. ปิดพาร์ทนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะนานไปไม่ใช่อะไรหรอก Sure. I'm counting on you. ครับ ฝากได้เลยครับ เราไปทัวร์เอ้ยแล้วก็กลับไม่แน่ว่ะคาซุฮะอาจจะยังอยู่ต่อ Is it just Paimon, or did things suddenly get ต้องไป gloomier ทาง here เรือ after ใช่ไหม Changyun left? Huh. Come on, let's get out of here. อ่ะเรากลับไปที่สนามดูเอลไปดูว่าผลการแข่งเป็นยังไงนะผู้ต่อแข่งกับใครไม่รู้อ่ะไม่ใช่หนอแมวมั้งใช่ไหมไม่น่าใช่หนอแมว Take it easy. ไหนแข่งกับใครเอ่ย What an incredible match. Truly mesmerizing to watch two players compete at such a high level. ไม่แข่งกับหนอแมวเหรอเนี่ยสรุป What? We missed the final again? Ugh, Paimon was hoping we'd at least get to catch a glimpse of the final มา round. ไม่ทัน You're back. Did you find Chongyun? เรียบร้อยแล้วครับ Everything goes smoothly? เดี๋ยวเราต้องไปอินุสุมะต่อครับ Along the way, but in the end, it all turned out fine. So Hu Tao, did you win your match? Of course. It didn't go quite as as I'd expected, but all in all, it was still a good old wham bam I'd like to thank my fam. My opponent was no pushover. We both took out a couple of each other's character cards before it came down to the ถื decisive อว่าสู round. สีว่างั้นเถ I อะ closed my สูสีตู eyes, ตี held my breath, and clenched the dice tightly in my hand as I prayed for the blessings แต่ of แข่งกับใคร all เรา my ก็ไม่รู้ supporters ใช่ in ไหม the audience, both visible and invisible. Wink, wink. ทำไมหนอแมว Can ต้อง you มาด้วย guess what happened next? ไม่รู้ครับไม่รู้ Channeling all my skill and style, with a flick of the wrist, I released the dice from my hands and shouted my battle cry at the top of my lungs. Watch me roll 6 คือ pyro dice! ว่า And lo and behold, when the dice came to rest, I counted precisely 6 of the pyro persuasion. It was all over before I could say, Pyre, pyre, pants on fire. สุดยอดเลยครับ Wow, sounds like your poem worked like a charm. Director Who's playstyle is rapid but graceful, like a lone butterfly navigating the depths of a forest. With a little luck beneath her wings, she soared above the competition. Luck is a key Oh, ingredient in มาพอดีเลย every success. Wouldn't you agree, traveler? Oh, it's Ningguang and Charlotte! Finished with your business meeting? Yep. I have to say, the Tianquan has a very incisive mind. She's extremely insightful. I gotta admit, I'm kind of envious of Baiwen now. ทางนี้ก็ได้ข้อมูลเพิ่มแล้วครับ You must be Kaidahara รู้จัก Kazuha. ด้วยเหรอ It's a pleasure to meet you, Charlotte. รู้จักกันเหรอ First the Traveler, now Kazuha. Feels like I've been inducted into the Tevat Heroes Club. I remember when you made the headlines of the อ๋ Steambird. อ Young samurai blocks the Muso no Hitotachi.
You captured the public imagination in Fontaine for some time. Okay. Oh my. I had no idea I was up against such a legendary warrior in our card duel earlier. That's all in the past now. I count myself as the fortunate one today for this chance to make so many new friends. Today is indeed a momentous day to have brought us all together. เลี้ยงข้าวอย่างนี้ไพมอนชอบ I เลย propose that I treat everyone to a meal to mark the แล้ว occasion. ข้าวเช้าด้วยนะ If it pleases you all. Oh, sounds like it's victory meal time. Count me in. You'll have to excuse me for a moment while I wrap things up at the tournament venue. I'll join you all later. ได้ครับ This is great. We can have a nice hearty meal and get a good sleep tonight before heading off to Inazuma คือจริง tomorrow. เนื้อเรื่องมันต้องเป็นช่วงเย็นใช่ไหม Inazuma, does this mean you found a new lead on the card snatcher? ใช่ Sure บอกไปเลย did. Investigating is what we do best. Well, okay, guess luck played a part in it too. I still have some things to take care of here in Liyue, so I'm afraid I won't be able to ไปไม่ได้ โอ accompany เค you ครับ to Inazuma. ก็เดี๋ยว But คิดว่า remember จะไป to เจอใคร keep ที่นู่น working on your genius invocation skills. You never know when Paimon Sensei will show up for a surprise inspection. เข้มข้นมากครับอาจารย์ Also heard some things about this card snatcher you're pursuing. Already? Well, nothing gets past Ningguang, huh? A new card back appeared on the market recently. It's extremely rare and bears an image of a แร่ treasure เหรอ chest. แต่ทำไมไอ้คน Some แรกมันบอก players ว่า are willing to pay ซื้อมาได้ไม่ exorbitant แพงวะ amounts more for things of this nature, as they believe they can improve their luck. So I looked into them briefly to see whether there was any genuine commercial value in them. แล้วก็พบว่า I quickly learned that every card back with that particular design had been ฮะ scooped up overnight. There's not a single one left in all of Liyue. เดี๋ยว Initially, I thought มัน this ผูก might ขาด be ปะ just เนี่ยแบบว่า another case of a เรียกว่าอะไร merchant ซื้อมาให้หมดแล้วเดี๋ยว hoarding goods เก็บ in มา hopes ขึ้น of ราคาขายทีเดียว maximizing their profits. But once I heard more, I เออ realized แต่ it มันน่าจะ must เป็นไอ้ be the จอม thief โจร you นั้น are มากกว่า after. ว่า Is ไม่ there รู้ไปทำ anything อะไร else นะ unusual about these card backs other than their rarity? มันต่างไง Unfortunately, since I didn't manage to procure one for myself, ไม่รู้ด้วย I'm unable to say for sure. ไม่เคยเห็นด้วยดิทั้งนั้ All น I อะ know is that despite being custom made, they are not particularly exquisite. If they were, you can be ภาพ sure ก็ I ไม่ would ได้ have สวย purchased หรอ one แล้วเอา sooner. ไปทำอะไรอ่ะ The mystery of this card snatcher gets more baffling at every turn. It doesn't matter. Given how much he likes to talk to himself, he's sure to spill all his secrets sooner or later. ใช่เหรอ Every journey into the unknown is a mystery waiting to be solved. But often it is encounters with the unexpected that make the journey all the more interesting. For instance, it was certainly a pleasant surprise for me today to meet top talents from all around Teyvat. จบแล้วครับสำหรับพาร์ทสองนะครับก็ไปต่อครับไปอินาซุมะกันต่อเนาะเดี๋ยวค่อยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวนะผมอยากรู้นิดนึงว่ามิชชั่นชาร์ลอตคือน้ำแข็งเหรอว้าวคนบอกว่าอยากได้เป็นสื่อเวทน้ำแข็งครับเพราะว่าตอนนี้เรา Hi ยังไม่ there, มี my ตัว name's ละครที่ Charlotte. เป็น I'm a สื่อเวท reporter for น้ำ the แข็งเลย Steambird. Could I borrow a moment of your time for a brief interview? Sure, go ahead. ทำไมเขาดู You เหนื่อย made ห a น่ายจังวะ promising start in this competition, อ๋อ leaving many หมอนี่ contenders คื in อ the คนที่ dust สู้ on your กับ way to the finals before narrowly missing out อ๋อ on a สู้หูเต่าจ championship ริง win ๆด้วย when you lost to Director Hu Tao of the Wangsheng Funeral Parlor. It must be difficult for you knowing how close you came to victory. With this in mind, would you like to share your thoughts on how the final match played out? Sorry, do you want an answer for the media, or do you want my actual thoughts? I'd like to hear your actual thoughts, of course. Well, I've always said that playing cards is 70% skill and 30% luck. But when your opponent rolls 6 dice of the same element at once, there's no coming back from that. Not even with Adeptus level แพ้ skills. เพราะโดน So แพ้เพ there ราะ was ดวง no hope for a mere โดน adventurer like ทอย me. ได้ไฟ6 ลูกนะครับ คือผมไม่มีทางทำอย่างนั้นได้หรอกนะ โอเค อ๋อ ที่นี่ก็มีให้เล่นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นผมว่าเดี๋ยวพอดูกันนะ นี่เรื่องก็คือเสร็จไป2มันเป็นเมืองใช่ไหมโอเค ผมเช็คอะไรนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตัดพาร์ทละรอบ3
รอบ4ก็คือต้องทำเสร็จโอเคเพราะฉะนั้นผมปลดล็อกได้หมดแล้วโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมตัดพาร์ทนี้ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เวลาประมาณ1 ชั่วโมง 20 นาทีเนาะเดี๋ยวพาร์ทหน้านะครับเป็นพรีเมียร์เหมือนกันนะมาต่อเนื้อเรื่องให้จบแล้วก็ลุยอีเวนต์อะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันทีแล้วกันนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าพรีเมียร์หรือไลฟ์หน้าก็ได้นะครับหรือคลิปเลยนะเรามารอดูแล้วกันนะครับสวัสดีครับจริงถึงแม้ว่ามันจะเป็นพรีเมียร์เนี่ยนะเราก็ยังสามารถที่จะมีอะไรท้ายคลิปได้นะครับก็คืออันนี้เนี่ยผมอัดไว้นะครับวันพุธนะแล้วก็เริ่มรู้สึกเจ็บคอนิดหน่อยละ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันส่วนคลิปนี้น่าจะลงวันพฤหัสไม่วันศุกร์เดี๋ยวดูนะพรีเมียร์ดิพรีเมียร์